Karşımda Samsung Galaxy A27 var. Bu videoda size zil sesini nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Tamam, bunu yapmak için ayarları açın. Ardından aşağı kaydırın. Sesler ve titreşim bölümüne gidin. Ve buradan zil sesine dokunun. Ve burada halihazırda yüklü olan bazı zil seslerimiz var. Daha fazlasını almak isterseniz sadece artı simgesine basın. Ve örneğin bunu değiştirelim. Ve zil sesini bu şekilde değiştirebilirsiniz. Pekala, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.